Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Mas Nur Kebumen. Kali ini Mas Nur akan membuat es lilin nutrisari rasa mangga. Ini kalau digigit empuk teman-teman, tidak keras dan tidak bikin batuk pastinya. Kalau dijual pasti langsung laku nih, diserbu oleh anak-anak. Oke, langsung saja mari kita ke cara pembuatannya. Sebelumnya jangan lupa ya untuk like, komen, dan subscribe. Oke, ini untuk bahan-bahannya, pertama-tama masukkan 5 sendok makan susu bubuk, kemudian masukkan 5 sendok makan gula pasir, kemudian masukkan tepung maizena 5 sendok makan. Nah, ini yang membuat esnya nanti empuk teman-teman, tidak keras. Kemudian tambahkan 1000 ml air atau 1 liter. Kemudian masak hingga mendidih dan mengental ya. Bisa diaduk-aduk supaya tidak ada bahan yang menggumpal. Ya teman-teman, ini sudah mendidih ya dan sudah mengental. Kemudian bisa dimatikan kompornya. Lalu masukkan 2 bungkus nutrisari rasa sweet mango. Kemudian diaduk-aduk supaya tercampur merata. Kalau teman-teman ingin warnanya lebih pekat lagi, bisa ditambahkan pewarna makanan ya yang warna kuning, atau enggak ditambah 1 saset lagi nutrisarinya. Oke, kira-kira seperti ini teman-teman, sudah tercampur merata ini ya. Diamkan terlebih dahulu selama 15 menit supaya agak dingin. Oke, ini sudah agak dingin ya teman-teman. Kemudian bisa diaduk-aduk lagi sebelum dikemas, dimasukkan ke dalam plastik es. Siapkan plastik es dan karet dan serta corong hijau teman-teman. Ini saya nggak punya corong merah, jadi corong hijau aja nggak apa-apa. Oke, mari kita masukkan adonannya ke dalam plastik esnya. Kira-kira 1 sendok sayur setengah ini teman-teman. Pokoknya sisain biar bisa diikat pakai karet. Kemudian diikat ya, ikat yang kencang supaya tidak ada celah. Takutnya nanti pas di kulkas bocor. Jadi harus benar-benar kencang. Oke, kira-kira seperti ini teman-teman. Ya, ini yang sudah dibungkus semua teman-teman. Kemudian selanjutnya kita masukkan ke dalam kulkas ya. Oke, ini sudah dingin teman-teman dan sudah beku es lilinnya. Mantap sekali ini es lilin nutrisari rasa mangga, dijamin enak, empuk, terus dijamin tidak membuat batuk. Terima kasih telah menonton sampai selesai. Semoga videonya bermanfaat. Ini cocok sekali untuk buka puasa teman-teman. Kalau untuk ide jualan pasti laku ini, serbu para bocil-bocil.